Hello. Nalo katha sa. Ha? Nalo do. West do yo. Arjubang la. Hello. West do ti. Nalo do na. West do, West. Ya. West, West. Vangve lang mana? Oh, penap adaphrang vanglo. Sari 8 baji te na le. Hala ni, hala chukdamtang poi ko. Chukdamtang hala CM along dam pot he. Laso apot hala Facebook along pidetlo dei ko, lasi ni non man emergency ni hala press meet chipidet lang pu. Penap adaphrang le chipinon. Chuchi bilo bo. Ekdom kute mo rat kuna so sa jui ko. Non ekdom utpat lo la, ekdom. Facebook along si pi ma dei ko. Ahok kali ma. Anke kethang thu nang, ante pini vangve lang mande. Oh, penap adaphrang si vang. Penap adaphrang. Penap ajat penap vang de ni, hala khoros pati tang pidun po. Oh, vangpo. To. Nang vangtha de, ekdom la, pini clear vision chipi pame lang ni. Oh, clear vision chipidun non to. De, nang call penap ba. Oh, nang call po sari 8 baji te nang de. Kono nang pudun tha, isi alam mo de ang thana. Mate press meet chipidet te na phi alam apot pu laso alam apot nang pa lam klar pi thala. Oh, chokji. Oh. Hala press meet pipe, press meet pipe aphrang hala atum kedam hala, so la, itum hala poisa longji pu apot do mati ko hala ni bong apot he. Halaso poisa apot. Hala koson halaso scheme do mati ko. Laso scheme apot. Anke non bang hala Tuliram anke plus detlo laso apot. Anpar lake BJP pensi ni ke plus kali hala apre katheklonglo mati atum ta. Hala, pine mapla theklong mati ko. Theklong. Ne jongsi hala ke mas dun bote mapla ta kaprekji ko. Lasi lahai alam nang ekdom pini ta katha tha nang ekdom mane kurvang thulo. Oh, ta, ta. Lasi nang ke mas dun kali kedamtang apot. Punon he. Chok. Kedamtang apot bote ne jongsi kejoin dun bote hala mapla ke isi ne hala atum, BJP amapla si ne charvak dunji mati ko. Kalang, kalang. Nang ke BJP amapla kali mati ko, netum halaso dhu, halaso akam basi kedam mati. Ta, ta. Laso apot nang clarification pitha de ba. Oh, chok, chok. Ro lo ne penap hisap kitab nang penap nang pipo. Oh, ta. De. Oh, ta. Cross pitha de ba. Mane ekdom pitha apot. Oh.